Hendrik tu paling psikopat bagitu. Paling lambat. Ada dorong akang tu palang-palang. Anjing, semua dorang tadi saya bikin Hendrik, Hendrik, semangat. Lepas, lepas. Itu. Iyo, iyo, iyo. Mana? Iyo, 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 iyo. Hari-hari ini seng ada hukum. Ayo, lu tu seng bagus lai, lu tu. Belakang ya, tadi habis sana. Dia masih datang. Ayo, semangat. Semangat, semangat. Sapa yang main? Besok wasit tuh. Beta deng Om Yosi lawan Riki yang menang, yang tadi yang menang. Matang yang anu satu bagus. Hah? Coba anu satu. Jadi ane deng, siapa? Hah? Mungkin seng istirahat. Au, kita 20 menit. Masih tiga langsung istirahat. Pemain empat lagi. Ada tuh yang menang nih, menang, menang juga. Ya. Yo, buka. Buka. Satu orang jadi ini, Bang. Om, om, om. Mau main ka? Ayo. Om, om, di sana, om. Jadi wasit. Saya beta deng. Om, main satu kali. Om, satu kali. Sampai. Yo, menang kita. Wah, mana re? Tenang, ke. Ada di beta sebenarnya begitu. Iya, sama lagi. Lagi terus. Iya. Oh, sama dong pimpin. Oke, oke, oke. Ya, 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 ya. Oh, beda satu saja, sama kuat, sama kuat. Tapi dong su lambung. Jauh. Press, press. Biar ini paksa katong, sebenarnya musti menang gampang, paksa katong musti terbuka. Kalau lu pegang partai ini, bisa main, kan? Kamu jangan bagaimana tadi, Pak? Se, kalo tenaga masih bagus, dia kasi bale, seng bisa lai. Jang kasi tunju par lawan. Mulai situ dia kok sembeng juga. Masuk besar, kase gara-gara deh. Anjing punya bola yang dari tadi beta yang bangun yang tadi tipu dong dua orang. Iyo, iyo. Alex, itu memang tajam. Iya, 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 iya. Tuh, kira aja tidur. Tuh, kira aja tidur. Iya, weh. Ah, itu, itu. Kalau angka-angka dia begini, ya. Astaga. Rugi skali, eh. Tiga bola kas main sandiri. Iya, rugi, rugi. Out. Ya, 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 31, ya. 31, 37. Maju sini, sepak bola. Oke. Tuang mara tajam, tajam, eh. Iya, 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 iya. Tapi nanti abis ini akang mati, baru. Kenapa puasa? Akang mati dah. Sebenarnya, jang kamu tepuk tangan par dia. Itu seng tepuk tangan. Yang tepuk tangan itu. Woi, jang kamong pukul bola tarus par Aji. Kamong kasi bola par Aji saja. Kamong tarus par Aji. Sama, sama, sama. Kaya badang-badang akang lari samua dari terakhir ka. Jauh sekilo. Dia sudah pas. Wah, nganar jauh sekilo. Dia kontrol pas, eh. Eh, lu jang seng lia. Ternyata katong dapa lawan yang sama jua.